Nyob zoo na, khi no kuv los kom daws xov tooj Vivo na, Vivo lun tawv tshiab no ces daws tij npej no yam nkaus na. Pab, lun tawv tshiab no daws yam nkaus na ces uas yog thaum tias yus uas daws npais phav tsis tau ces koj, los yog tias siv kooj lwm yam tsis tau no ces koj los siv USI daws ces los ua raws li daim khi no na. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum pais download tus file no los. Ces pab lub kooj USI no rau. Ces koj toj seb puas tib, koj toj yam no, toj yam toj no, toj rau lub kooj ces los rau tim no tso. Ok, tib maiv thwj rau qhov no. Ces lwj qhov no koj cov yim, nyem maiv thwj rau qhov no, nyem qhov no seb uas puas caw lun, puas caw lun tom no. Yog tias cov ntawv no tawm ntau tom no no mas thiaj caw, zoo no ces tsis caw na. Ces thaum zoo no ces koj ntsia tuaj xaiv xav rau lub xov tooj. Ntsia xaiv xav rau lub xov tooj tso. Ntsia rau ces rov qab nyem ib lwm dua, nyem ib lwm kom identify ntawm no seb puas caw lun. Tsis caw ces yog thaum tsis caw no ces los saib seb koj toj cov xaiv no puas muaj txoj thwj los tsis thwj. Ces tos me kuv mus kuaj xev seb puas thwj tso. Toj tsis thwj na, toj tsis thwj lawm. Ces kuv rov qab mus toj. Thaum rov qab toj tag ces ntsia xaiv dua rau na. Ces los sim seb. Thaum caw lun lawm ces nws yuav tawm li no, yog koj toj thwj na, toj cov xaiv no. Toj cov xaiv no. Yog tias thaum koj muab txoj no rau txoj no lawm no ces nws tsis caw thiab, tias tsuas txoj no rau txoj no, txoj no rau txoj no, CND no mus rau txoj no, OK mus rau txoj no xwb thiab, data los tsuas mus rau txoj data. Nyiam txoj hauv no, txoj no, ces nws thiaj li thwj. Yog koj toj tsis thwj ces nws tsis pom qhob mus qhov no li no, yog koj xev tsis laib qhob mus ces nws daws tsis laib li. Ces khab tos daws no no mas nws muaj ob peb khab tos na, ces los rau qhov no, koj los rau ntawm qhov uas user area no, ces nws yuav muaj ntawm qhov uas SRP no, ces koj tau rau qhov SRP no ces koj los nyem qhov no xwb os. Nyem qhov no no ces ib co no ces nyem qhov no pawv, tiam sis qhov no no ces me ntsis xov tooj me ntsis muaj pab has, me ntsis dab, nws tsis dab tiam sis nws pawv los ces khab logo yom. Pawv los khab logo ces uas tsis neb nam qhov no na, khi daim khi no daim video no ces kuv ua tsis neb nam mus siv qhov no. Tej lun no mas tsis dab, tsis tej muaj tej lun dab na, nws tsis dab tiam sis nws pawv los khab logo, pawv khab, pawv pib, pawv pib, pawv tas li. Ces nej los rau ntawm qhov tiv maim thwj rau SRP no. Ho ib co no ces koj cia li tsis tas tiv qhov no, koj cia li teg qhov no xwb. Ces koj cia li uas ເລືອກວີໂວ້ຂອງເຮົາເນາະ. ແລ້ວເຈົ້າກໍຈິດອນເຢກເອົານະ ເຂົ້າເນາະ. ນີ້ວ່າມັນຈະ ອັນນ່າ SRP lock ເນາະ ກໍເຢກເອົາໃນເດີ. ດຽວຊິໄດ້ເນາະ ຄລິບນັ້ນຈະລອງໝົດ ລອງໝົດທຸກຄົນເນາະ. ວິທີເນາະ ນີ້ຊິຊ່ວຍສຽງດັບນະ ເຕະທຸກຄົນເນາະ. ຈະລອງໝົດນີ້ ລີດຈະ ລີດຕູໄຟລ໌ SRP ເນາະ ເຈຍຈະ ເຈຍ ເຊເຄີເຈຍດອກຕິ ເຄີເຈຍດອກວ່າໜ້າຈໍບໍ. SRP ໄວສູດສອງ. ເຮັດຖືເຍວ່າ ລີດຕໍ່ໄຟລະ. ເຮັດຖືເຄີຕໍ່ໄຟ ເຈຍ ຢາກກະສັນໄຟນັ້ນ ເຈຍກະຕື ເຈຍໜ້າຈໍຄອມ ເຕະຂະໜາດ. ໂອ້ຍ ໄຟນັ້ນຈົນດັບຄິດນະ. ເຈອວນອນ ເຈອວ ດະກັບເປີດລອຍຈິດກັນ ນີ້ວ່າ ນີ້ຢ່າໄປຕັດວ່າ. ເຈຕະກາລຳມາໂດດຕໍ່ ຂໍຢູ່ເຊເລ ເຈຕະກາລຳມາເລືອກ SRP ຕາວ່າລີດເຕົາ ຊິມາຊິຍາກາໄດ້ຈະມາເຄີເຈຍຂໍຕື່ມ. ຈະມາເຈຍແລ້ວຕະເນາະ ເຈຍໃນໜ້າຈໍຄອມເນາະ. ຕຸນເນາະ ຕຸໄຟນັ້ນ ຕຸນເນາະ ເຄີຍເຈັບແລ້ວຂະເນາະ ງອນຕຸໄປຕັດໂລດລອຍຈະຕຸນເນາະ ເຈັບບານເນາະ ນັ້ນເຈັບ ມົວຕຸນເນາະ ຈະໄປຈອດອັນເດີຄໍເນາະ. ເຈຈອນຕະຄອນເນາະ ນັ້ນເຈກໍເຍ ເຍໄວ້ນະຕໍ່. ນີ້ເຕືອແຕ່ດົມເຮົາເນາະ ເຕຍໄດ້ນັ້ນແຫຼະ. ເຮັດໃຫ້ລົງເນາະ ເຈ ໂທ ທໍ່ລາວເຕົານະ ທໍ່ລາວເຕົາ ເປີດເຄື່ອງ ກໍຍັງໄວເຖິງດີ ອອດເຕເພື່ອຊ້ຳ ຕົວກໍຢູ່ໝັ້ນໃຈ ໄດ້ດົມແລ້ວ ທໍ່ລະ ທໍ່ລົງເນາະ. ໄປເດີຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ຊິຈະເປີດໄປ ສົມມຸດເດີຈັກໜ້ອຍ ຕາເຈ ລາວເປີດໃຊ້ປອດພັນ ນູນອນລາວກູລັອກລະທຽງ ໄດ້ລະຫັດໂດນ. ຕໍ່ເມຊິປອດພັນ. ຜ່ານແລ້ວນະ. ວິທີເນາະ ໃນນີ້ຄືສຽງດັບຕົວຢູ່ ກໍຢູ່ລີດຕົວໄຟລ໌ ARP ໃນເຈຍນະເນາະ ເຈຍໂທໝົດບັນຫາໃນທີ່ກໍຈະການມາເຖິງເດີແລ້ວ ກໍຈະໂຊຕົວຊື່ໃນປອດໄພຕົວຢູ່. ໂອເຄ ນອນຊະນະ ໂອ້ຍ ເຈົ້າ ເອົາແຕ່ຊິງກາເຊຍນະ ຊອນເດີນຸ່ງເຕົາເລີຍ.